vis-à-vis de fait ça, pas de bon arbitrage. Pour moi, je connais bien, mais la perdue. Nous faisons goal pénalité gardien pour cela là quand arbitre la dit il pas goal. Pourtant le shooter il frappe dans poteau, il retourne frapper dans pied, arbitre l'a accordé le goal. Ça va normal. Mis à part qualité d'arbitrage qui pas en forme, mais est-ce que tu as réalisé que l'équipe et joueur on dit que pas de travail séance de tir à l'entraînement? Nous travaillons chaque jour. Je dis pas chance nous pas champion, nous continuons de travailler pour nous arriver plus loin. Nous avons côté très brillant en bagol là, ou une équipe nationale là ou Vincent Mandel? Non, et fait même l'académie football que le Viva yo, tellement qui est dans la ville, ou l'académie brésilienne.